Hola, en esta presentación vamos a aprender cómo utilizar algunas expresiones que indican cosas que sucedían en el pasado, pero que ya no suceden, con el verbo used to, que quiere decir soler. Por supuesto que el verbo use significa usar o utilizar, pero cuando utilizamos este verbo en el pasado simple, más la preposición to, el verbo modal cambia de significado. Entonces, to use to significa soler, algo que hacíamos en el pasado o que solíamos hacer en el pasado, pero que ya no hacemos, o algo que sucedía en el pasado que ya no sucede. Esto es un verbo modal y se emplea para indicar que algo ocurría o sucedía en el pasado de forma habitual. Bien. En las frases afirmativas vamos a tener esta fórmula: sujeto más used to más el verbo. We used to go to the beach every summer when I was young. Cuando era joven solíamos ir a la playa cada verano. He used to smoke a pack of cigarettes a day, but he quit last year. Él solía fumar un paquete de cigarrillos al día, pero lo dejó el año pasado. I used to like mushrooms, but I don't anymore. Me solían gustar los champiñones, pero ya no. There used to be a great restaurant here, but it closed. Había un gran restaurante aquí, o solía haber un gran restaurante aquí, pero cerró. Bien. Vamos a ver ahora cómo lo utilizamos en frases negativas. Y la fórmula es sujeto más didn't. Y ahora vamos a usar use sin la D con to más el verbo. I didn't used to like mushrooms, but now I do. No me solían gustar los champiñones, pero ahora sí. Food didn't used to be so expensive. La comida no solía ser tan cara. We didn't used to go away on holidays very often when I was young. Solíamos ir de vacaciones a menudo cuando era joven. Y ahora vamos a ver cómo los usamos en frases interrogativas. Y la fórmula es did más sujeto más used to más el verbo con interrogación. Did he used to smoke a lot? ¿Él solía fumar mucho? Did you used to live here? ¿Vivías aquí antes o solías vivir aquí? Did they used to go to the beach in the summers? ¿Solían ir a la playa durante los veranos? No utilizamos used to para acciones habituales en el presente. En vez del verbo modal, usaríamos un adverbio como usually o normally. Por ejemplo, we usually go to the beach every summer. Solemos ir a la playa cada verano. Esta es otra construcción. To be used to quiere decir estar acostumbrado a. Y este no es un verbo frasal. Cuando lo utilizamos de esta manera, lo estamos utilizando como adjetivo. Y significa estar acostumbrado a. Se usa para cosas que son familiares, normales o comunes, y se puede usar en cualquier tiempo verbal. Por supuesto, el verbo aquí es el to be y es el que se conjuga. Cuando está seguido de un verbo, el verbo tiene que estar en gerundio, porque en este caso to es una preposición. Y siempre, después de una preposición, el verbo va en gerundio. She is used to living alone.
Ella está acostumbrada a vivir sola. We weren't used to traveling a lot. No estábamos acostumbrados a viajar mucho. I am not used to this cold weather. No estoy acostumbrado a este frío. Cuando utilizamos el verbo get, indica el proceso de familiarizarse con algo. Entonces sería estar acostumbrándose a o haberse acostumbrado a algo. They got divorced over 2 years ago. She has gotten used to living alone. Se divorciaron hace más de 2 años. Ella se ha acostumbrado a vivir sola. With this new job, I'm getting used to traveling a lot. Con este nuevo trabajo me estoy acostumbrando a viajar mucho. Es el proceso de familiarizarse con algo. You need to get used to this cold weather if you are going to live here. Necesitas acostumbrarte a este frío si vas a vivir aquí.